Иртнӗ ҫул ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарти «Космос» клубра пӗр арҫын вилнӗ пирки сахал мар калаҫрӗҫ. Хуралта тӑраканпа канма килнӗ пӗр арҫын хушшинче тавлашу ҫуралнӑ. Хирӗҫре пӗри пурнӑҫран уйрӑлать. Халӗ айӑплисене явап тыттарнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Шупашкар хулин Ленински район сучӗ «Космос» клубра 35 ҫулхи арҫын вилнӗ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ. Ҫапла вара, суд приговорӗ тӑрӑх, «Космос» клубӑн хуралҫине 3 ҫул та 3 уйӑха колонине хупнӑ тата унӑн 3 ҫул хушши хуралҫӑ пулса ӗҫлеме юрамӗ. Клуб администраторӗн пулӑшаканне вара 2 ҫуллӑха ирӗклӗхне чакарнӑ. Паянхи куна суд приговорӗ саккун вӑйне илмен.